Cześć, tu Snafi, witam na moim kanale. Transfery. Nagle gruchnęły transfery. Ale czy to są te transfery, jakich się spodziewaliśmy? Czy tego, jako kibice, oczekiwaliśmy od klubu? Chwilkę sobie o tym porozmawiajmy, bo może być ciekawie. No to co, 3, 2, 1, zaczynamy! A więc jak powiedziałem, no transfery. Na początek zacznijmy sobie od tych bardziej takich, że tak powiem, radosnych nowin. A mianowicie, no podpisaliśmy drugiego bramkarza. Ktoś sobie pomyśli, no z czego tu się cieszyć? No jakiś bramkarz rezerwowy. Tak, bramkarz rezerwowy, ale bramkarz, który przychodzi do nas po pierwsze za darmo. Po drugie, jest to bramkarz z ograniem w Premier League. Karl Darlow, czyli bramkarz niedawna Leeds. Jest to bramkarz 35-letni, już w tym roku skończy 36 lat, więc jest doświadczony i idealnie wpasowuje się w to, czego na daną chwilę potrzebujemy, a potrzebujemy dobrego, solidnego wsparcia dla naszego Lamensa. No wiecie, no musi ktoś taki być, tak? Musi być ktoś taki ograny, musi być taki właśnie ktoś, kto w każdej chwili będzie gotów wejść do bramki, wiecie, gdyby zaistniała taka potrzeba, tak? No i gdzieś, jak dla mnie, to się wpisuje w te wszystkie ramy. To jest przede wszystkim świetna przygoda dla tego bramkarza, świetna przygoda na koniec kariery. Natomiast mówię, ogromny bagaż doświadczeń, solidny bramkarz. Na pewno też dużo nie będzie chciał zarabiać, tak? Przychodzi za darmo, podkreślmy to jeszcze raz. Więc na pewno to jest dobry ruch transferowy. I na pewno z tego trzeba się cieszyć, bo mówię, no nie wystarczy mieć tylko dobrego pierwszego bramkarza, ale też trzeba mieć dobrego, pewnego drugiego bramkarza, tak? Jeśli chce się walczyć na tylu frontach. A podobno my jako klub chcemy. No my jako kibice na pewno tego chcemy, ale klub też idzie ostro, wiecie, idzie ostro teorią i tezą, że no oni chcą walczyć o jak najwyższe cele. No i teraz właśnie przejdźmy sobie do tych takich spraw, które już tak bardzo nas jako kibiców nie cieszą. Wręcz bym powiedział, no tutaj mamy elementy zaskoczenia, delikatnie mówiąc, a mianowicie kupujemy za 50 milionów funtów z Chelsea Santosa. Nieźle brzmi, co? No właśnie, czy to nieźle brzmi? Pewnie sobie pomyśleliście tak, jak i ja sobie pomyślałem w pierwszej chwili. A kim jest w ogóle ten Santos, za którego płacimy 50 milionów? Ano, jest rezerwowym Chelsea. Rezerwowym Chelsea, który rozegrał jeden sezon ostatni w Chelsea. Mówię, głównie będąc rezerwowym zawodnikiem, wchodząc z ławki, trochę tam mecze zaliczył ogólnie, ale to były mecze właśnie z ławki. Nie był postawionym zawodnikiem, nie przebił się do podstawowego składu. No, konkurencja spora, tak, i silna, no ale mimo wszystko 22 lata. Chyba nie tego się spodziewaliśmy. Ja do tej pory, wiecie, jak usłyszałem Santos, przeczytałem Santos, to wiecie, dla mnie Santos, jedyny jakiego znam, to jest Santos FC, drużyna brazylijska. I to bardziej znam, to mi się bardziej obiło o uszy niż ten Santos rzekomy z Chelsea. Oczywiście gdzieś tam też mi się to o uszy obiło wcześniej, tak, w poprzednim sezonie. Natomiast on nie odegrał aż takiej roli w tej drużynie, żeby kibic Manchester United kojarzył go. I wiecie, no chyba, no mówię, no nie tego się spodziewaliśmy. Patrząc na naszą konkurencję, patrząc na to, że taki Tottenham kupuje Tonaliego, kupuje też Fernandesa, tak? Mateusa Fernandesa, także no kupuje dwóch pomocników, o których się niby ubiegaliśmy, ale w ostatniej chwili odpuściliśmy, bo pieniądze nie takie, bo to, bo tamto. No ludzie kochani, no jeśli chcesz się wzmocnić, no musisz się z tym liczyć, że ceny są takie, a nie inne rynkowe. Zresztą no płacimy 50 milionów, ktoś powie, no 50 to jest mniej, no ale 50 płacimy za rezerwowego, płacimy, można powiedzieć, za potencjał zawodnika, którym może być.
Natomiast na daną chwilę nim jeszcze nie jest. Jego najlepszy sezon to był sezon we Francji, tak? W tym Strasburgu. W tej drużynie, tak, jak to się mówi, tej takiej partnerskiej, tak? Chelsea. Tam był jego najlepszy sezon. Ja gdzieś tutaj wam postaram się wrzucić te jego dotychczasowe osiągnięcia. I tam zobaczycie, że właśnie w tymże Strasburgu miał chyba ten najlepszy sezon. Natomiast no, tu już tam w tej Chelsea jakoś tam nie zachwycał, podkreślam, no tutaj wchodził z ławki rezerwowych. No i mówię, 50 baniek za gościa rezerwowego. Oczywiście, no mówię, Tonali 100, tam Fernandes 80-85, ale to byli podstawowi gracze. A tutaj, no, mówimy o 50 milionach za zawodnika rezerwowego. Nie wiem, piszcie w komentarzach, no, jakie są wasze, wiecie, no, reakcje po tym transferze. No moja jest taka, że no, od 2-3 dni chodzę i się zastanawiam, co ja mam w ogóle na ten temat powiedzieć. No bo powiedzieć coś trzeba, tak? Ale co ja mam powiedzieć na temat tego transferu? Na temat gościa, który mówię, no nie bardzo się kojarzy kibicom Manchesteru United. A my za niego płacimy 50 milionów. Podobno był obserwowany przez nas zarząd od marca, że gdzieś tam się wpisuje w jakiś profil. No ale, no ludzie kochani, jeśli chodzi o jakiś profil tego zawodnika, no to jeśli tak troszkę się temu przyjrzałem, no to jest bardzo podobny profil do profilu Edersona, który rzekomo też niedługo ma przyjść. Były tam plotki, że no nie wiem, jeszcze nie przed testów, że może tam, wiecie, to wszystko się wywaliło, może coś, bo coś tam się upewniają, no może i tak. No ale jeśli tego transferu zakładajmy, że dojdzie, to będziemy mieli 2 gości o tym samym profilu. O bardzo podobnym profilu. Gościu box to box, który potrafi odebrać piłkę. To, co wyróżnia Santosza, podobno, no to tak mówią statystyki, że jego skuteczność w podaniach takich przeszywających podaniach, które przeszywają linię obrony, pomocy obrony przeciwników, tak? I to gdzieś jego wyróżnia, bo gdzieś tutaj w klasyfikacji Premier League jest na 3. miejscu. Także no, podobno no, w tym jest dobry. Natomiast mówię, no tak sobie na szybkości przejrzałem te jego, wiecie, że tak powiem, statystyki, ten jego profil zawodnika, no i mówię, to tak troszkę przypomina tego Edersona. I jeśli Ederson do nas przyjdzie, to będziemy mieli 2 o tym samym profilu, tak? Już podkreślam. Natomiast miejsce dla Adama Whartona się nie znalazło, dlatego że on jest niby podobny profilem do Kobiego Mainu, co jest nonsensem, no co jest po prostu nonsensem, no, delikatnie mówiąc, to jest głupota. I on tutaj by świetnie do nas pasował, natomiast no, gdzieś nie wiem, no może byśmy go wyciągnęli, wiecie, za jakieś 80 milionów z Crystal Palace. To jest tylko 30 milionów różnicy między Santosem a Adamem Whartonem. A wiecie, no Whartona wszyscy znamy, tak? Natomiast, no mówię, Santos to jest dla mnie Santos FC, klub piłkarski brazylijski, a zawodnik no na razie no musi zapracować na swoje nazwisko. 22 lata, no mówię, płacimy za potencjał, ale żeby tyle płacić za potencjał, ja rozumiem, 25 milionów płacimy za potencjał, ale 50, 2 razy tyle, no to już jest troszkę dużo, tak? I te 50 milionów będzie na tym zawodniku ciążyło od pierwszych meczy, bo jeśli dostało swoje szanse i będzie grał, no to kibice i eksperci będą go, wiecie, oceniać w pryzmacie tego, ile się za niego zapłaciło. Także no tu presja kwoty transferowej będzie na nim ciążyła. Czy ją udźwignie, to jest inna sprawa. Czy ma do tego odpowiedni charakter? Zobaczymy. No nie wiem, życzę mu jak najlepiej. Życzę, żeby to, no wiecie, okazała się wielka gwiazda. I gdzieś nasze zbawienie naszej pomocy, tak kulającej pomocy. Natomiast na obecną chwilę trudno cokolwiek więcej powiedzieć na temat tego zawodnika tak naprawdę, no. Oczywiście mówi się, że jeszcze jakiś transfer ma przyjść, jakieś wielkie nazwisko jeszcze ma przyjść do pomocy. Nie ujawniają jakie, ale jakieś jeszcze ma przyjść. Tylko ja się pytam, kto? Alex Scott? Jakoś nie sądzę, że on przyjdzie. No, mógłby przyjść, ale to jest dobry piłkarz. To nie jest jakieś
wiecie, mega wielkie nazwisko, tak? No kto jeszcze? No, tutaj nie ma już takich dużo wielkich nazwisk, które mogłyby tutaj wkroczyć i z buta, wiecie, odmienić losy naszej drugiej linii, tak? Naszego środka pola. No nie ma. A jak się coś pojawi, to no wiadomo, trzeba będzie kupę kasy wywalić. Niby oni tam są gotowi jakieś pieniądze na to poświęcić, no ale ja nie wiem, no. Skoro myśmy od razu w przedbiegach odpuścili sobie Andersona, Tonaliego tak naprawdę, dwóch zawodników, jeden poszedł do City, drugi poszedł do Tottenhamu. W przedbiegach odpuściliśmy, troszkę więcej było zachodu przy Fernandesie, ale koniec końców sobie też odpuściliśmy, bo coś tam. Więc tak naprawdę, no co, no czekamy, aż przyjdzie jakiś zawodnik, zapuka do naszych bram i powie, chce u was grać, tak? Nie wiem, no nie wiem. Kogo? Tutaj teraz ceny tak rosną do góry, to kogo mielibyśmy kupić? No, dajcie jakieś przykłady, tak? Bo już te, o których się mówiło wcześniej, to jak wiemy odpadły, tak? Real Madryt i jego zawodnik, wiemy który, odpadł już, tak? Bo podpisał nowy kontrakt. Dlatego też, no, piszcie w komentarzach, no, kogo wy widzicie? Kto by mógł jeszcze przyjść za jakieś tam pieniądze rzędu 100 milionów, czy do 100 milionów funtów, kto by był realnym wzmocnieniem i realną taką, że tak powiem, gwiazdeczką w tej naszej drugiej linii. No, różne nazwiska się pojawiają, ale to wiecie, no to wszystko krąży, ale tak spójrzmy na to wszystko realnie. Realnie, wiecie, no, żeby to nie było tylko nasze takie kibicowskie żądanie na jakiś tam pogląd na to wszystko, tylko też musimy brać pod uwagę, patrzeć przez pryzmat tego, jak zachowuje się nasz zarząd, tak? I jak podchodzi do tych niektórych transferów. Żeby to się musi wszystko zgrać, wiecie, tak naprawdę. No i mówię, no co z tym Santosem będzie, nie wiem, czy Ederson przyjdzie, nie wiem, ma przejść jakieś tam kolejne badania, no bo przeszedł w Stanach, teraz tutaj niby ma przejść, czy już przechodzi, nawet nie wiem, widzicie, u nas w Manchesterze. Jeśli sam tak go dokładnie sprawdzają, więc no, chcą być pewni, czy wszystko się zgadza. Nie wiem, może coś wyszło na tych badaniach, albo nie wiem, no coś innego chcą dokładnie sprawdzić, żeby nagle nie zaczął łapać kontuzji. Nie wiem. A może po prostu ten transfer się wysypie na ostatnie prostej i znowu będziemy szukać kolejnych wzmocnień. No nie wiem. Natomiast jeśli chodzi o inne transfery, no cisza. Nie mamy ani żadnego napastnika drugiego, ani nie mamy prawego czy lewego obrońcy, tak? Bocznych obrońców nie mamy. No nic w tej kwestii się nie dzieje. Skupiliśmy się na środku pola i dobrze, tylko że nie wiem, no jeszcze raz to podkreślę i powiem, czy wy jesteście przekonani tak w 100%, że czy ten Ederson już legendarny, czy teraz ten Santos to są realne takie wzmocnienia na teraz, które odmienią wiecie, nagle naszą grę w drugiej linii? No bo nie wiem, no chyba no nie wiem, nikt nie liczy na to, że Kobe Mainoo będzie to ciągnął sam, tak? A tam ci będą mu współtowarzyszyć i pomagać. No nie, musi być ktoś z doświadczeniem, ktoś z nazwiskiem, z doświadczeniem, kto to pociągnie. Jeśli my się chcemy liczyć w Lidze Mistrzów, jeśli my się chcemy liczyć w Pucharze Anglii, tak, w lidze, no w ogóle we wszystkich tych rozgrywkach, jeśli chcemy się liczyć, no to musi być ktoś taki, kto zapanuje nad tą środkową linią. No gdzieś klub się upiera, wiecie, no przy takich dziwnych zakupach. Tylko teraz mi powiedzcie, czy ten Santos, czy on jest w czymś lepszy od Gomesza z Wolverhampton? Czy jest w czymś lepszy? No nie wydaje mi się, żeby on był jakoś lepszy. Gomes ma większe doświadczenie nawet, tak? Czy on jest lepszy od Hackneya z Middlesbrough, który podpisał kontrakt z Evertonem? Też śmiem wątpić, bo Hackney to jest doświadczony zawodnik. Może nie na arenie Premier League, ale w Championship ma kupę doświadczenia. I wie, z czym się wszystko je. Dodatkowo to jest były podopieczny Michaela Carricka. Natomiast nasz klub mówi B takim transferom. Gdzie to jest dla mnie no kompletnie, ale to kompletnie niezrozumiałe, bo Gomes ma bodajże 25 lat, a Hackney, nie wiem, nie chcę skłamać, 23-24 lata. To są młodzi zawodnicy, którzy mają jeszcze lata gry przed sobą i jeden i drugi no naprawdę no
wiemy przynajmniej czego się po nich spodziewać i widać potencjał w nich, że mogliby się u nas naprawdę rozwinąć. Natomiast dostajemy rezerwowego Chelsea, no, który teraz będzie, będzie musiał nieźle się że tak powiem, napocić, żeby wiecie, przekonać nas, kibiców, że był wart tych 50 milionów funtów. Podkreślam to jeszcze raz, 50 milionów funtów. Kilkanaście lat temu za 50 milionów funtów z Liverpoolu do Chelsea przychodził Torres. Teraz płaci się za jakiegoś rezerwowego, młodego zawodnika. Rynek oszalał. Prawdopodobnie, przepraszam, też dzięki City i ich poczynają, czy Chelsea, gdzie płacili horrendalne sumy za różnych zawodników. I ten rynek wygląda teraz jak wygląda. Natomiast mówię, może być kogoś innego? Jakoś decyzje nie zapadły. W kierunku Garnera, żeby powrócił do nas, też się jakoś nie zagląda, a też mógłby się sprawdzić. No i cóż, bierzemy kogoś, nie wiem, żeby liczba Brazylijczyków się zgadzała, nie wiem, nawet teraz przerasta to, bo to byłby drugi, jeśli przyjdzie też Ederson, kolejny, więc już jest więcej, za jednego Casemiro, dwóch innych. O co chodzi z tą Brazylią? Nie wiem, może, nie wiem, Manchester chce gdzieś tutaj wejść na rynek brazylijski, jeśli chodzi o popularność klubu jeszcze bardziej. Chce tam kasę kosić może, nie wiem, na jakichś koszulkach, na czymś jeszcze, nie wiem. Ale uparliśmy się tych Brazylijczyków niesamowicie, a to nie jest przecież zawodnik pokroju Kaki, tak? To nie jest Kaka. To nawet chyba nie jest jeszcze przecież na obecną chwilę Paketa, tak? To nie jest Pato. Pamiętamy wszyscy tych zawodników, tak? Zrobili większą lub mniejszą karierę ze względu na kontuzje czy inne rzeczy. Natomiast oni dawali klasę. A tutaj na razie nie wiemy, co ten zawodnik może dać. Na razie daje powody do różnych rozmów na ten temat. Także cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak się będzie prezentował w meczach przedsezonowych. Nie wiem. Na koniec tylko powiem, że jeszcze raz to podkreślę, że te 50 baniek to jest naprawdę dużo, bardzo dużo, jak za zawodnika rezerwowego. Chcę wierzyć, że Santos zapisze się w historii tego klubu, na kartach tego klubu i nie wiem, będzie drugim może Andersonem, nie? Na przykład. Może nie we wszystkich kwestiach, tak? Bo znamy jego prowadzenie i tak dalej pozawojskowe. Natomiast na boisku był to geniusz piłkarski, tak? Także może okaże się drugim Andersonem. Oby tak było i ja mu tego życzę. Natomiast na daną obecną chwilę możemy sobie tutaj gdybać, możemy tutaj sobie mówić różne rzeczy, przytaczać tam jakieś różne przykłady. Natomiast konkrety dopiero się pojawią wtedy, kiedy namacalnie zobaczymy go w naszej drużynie. Namacalnie będziemy mogli, że tak powiem, ocenić, jaki ma wpływ na grę w defensywie, w ofensywie naszej drużyny. I oczywiście czekamy na naprawdę jakieś jeszcze wielkie nazwisko, jeśli chodzi o pomoc i ogólnie o jakieś jeszcze transfery, bo mówię, nie ma drugiego napastnika, nie ma bocznych obrońców. I to są naprawdę bardzo ważne tematy, tak? Ja mu życzę jak najlepiej. I żeby, okazał się drugim Andersonem albo jeszcze kimś lepszym. Natomiast czas pokaże, życie zweryfikuje, co z tego będzie. Czy Michael Carrick stworzy nam bestię w środku pola? Zobaczymy. Jest to doświadczony jako zawodnik w środku pola, tak? Menadżer, trener. Jest bardzo inteligentną osobą, bo i trenerem był i zawodnikiem, i ogólnie osobą nasz Michael Carrick, więc pozostaje wierzyć w to, że uda mu się gdzieś zbudować tą bestię. Natomiast na obecną chwilę jest jak jest i widzicie, jak ktoś kiedyś powiedział, na razie taki mamy klimat i cóż, i z tym trzeba się pogodzić, bo my jako kibice wpływu nie mamy i po prostu koniec końców trzeba wierzyć, że to są odpowiednie ruchy transferowe. Jak już mówiłem, czas pokaże
czas zweryfikuje to wszystko. Także piszcie w komentarzach, co wy tym wszystkim sądzicie. Lajkujcie, jeśli wam się podobało. Czasem też tam wrzucam różne shortsy. Nie za często, ale staram się tam coś wrzucać, także też oglądajcie moje shortsy. Subskrybujcie, jeśli tego nie robicie, a podoba wam się to, co robię, moje filmy. Niedługo zaczną się mecze, więc będą relacje pomęczowe jak zawsze. Trzymajcie się, na razie, hej!